shaila kucha uvalelo njuo ite ipumba kuningwa epitilila mwashingwa ya pitililo te tondifa yoite idurukulumbulwa ngoya lumbulwa te liva monja vaoli ohombo te duruku kalapo nande ke inolo utala ashiko hombo ite duruku kalapo ngeke na shike ngeke kalunga tangengano wa mwa ndeka bashwa Kristo nakalunga kabenshi ndo hombo ukanga komesha hombo ite duruku kalapo ngeke na shike ngeke nombili ngeke inekela fa tange ngo ike nombili ke fikota denga fanango ndo hombo ukakomesha hombo ite duruku kalapo ngeke na shike hombo ite duruku kalapo ngeke na njo on dit d'accord oshipa shinene oshipa shopokati mohombo yenu osho onjo onyene onjuwo oshinima shafimana mohombo yeni is number 1 otaitelelwa itanwe nawa iningwe nawa yete ombili meomo yete hafu yete hole yete ewaneneno onjuwo oyo number 1 umeme nokutate na ikale oshipesho pokati kunya iya opena neva mwe tohange ngobeli meumbo ashikota otari afana njala onyene nakulala kaneme ewaneneno lomohombo tate akala wanene meme akala wanene shaila kucha uvalelo njuo ite ipumba kuningwa epitilila mwashingwa ya pitililo te tondifa yoite idurukulumbulwa ngoya lumbulwa te liva monjala onyene ningi waneneno moshi wambo otuna otatekulu no mekulu vahombola nditadala unona longo na vavali ndemekulu shakapulu hawa unjuo wachae kandusha ikena yando mona nokule hashijipe shijekopo falafafa shikondo polo kwa nyomfu yokwamana ushoka shideke mumeme unyapuliwe aningililiwa lisecha ushiriyo mumeme vahapu la wambo hashijipeni hashijopo shitatete imonjuo otaimonela lakano lokuludi fanawa yemwe ndeyo kwa jimwa ongulukaji wae onyene kakimwa kudako kucha keshe umwe ohaudunana nawa monjuo gashinana tate ushanana name ashike vahapu uwao alushe kuna